Guys, dito po kami. Ayan. Sasama kami sa Via Crucis. Ang tawag dito sa amin is Alay Lakad. Ayan. Galing Pares yung lakad papunta sa Ave Maria, Pano ng Grasya, kagurangnan niya Bukid. Ayan. paladan ka sa kababaihan, at yung paladan ang bunga ka sa imong upo na Kristo. Santa Maria, Ina ka Diyos, sa pamilya mo kami mga palatasala, ngayon at sa oras ng samulang katagalan. Ave Maria, Pano ng Grasya, kagurangnan niya sa imo. Paghurok-hurok. Minsan nga ni labi-labi na ang sayang namatayan na pagsakit, padagos pa ang pagpasa ni Jesus kung krus. Napadungkal giraray siya. Nagpirit na makabangon, pinapasa niya ang kasalan ng tao, kay puha na magpadagos para sa kaligtasan ng mga tao ang makasalanon. Idulot niya ito ang sa tuyang mga pamiibig. O Diyos na makakamahan, ipinadaramon sa imong aki para sa kaligtasan kan gabos. Nagsasarig kami sa grasya kan kaligtasan ni Kristo. Sararo kami nagpapamibi sa mga nagsasaro alagad na ipakasal, sa mga nagkasala nin abortion, ang mga daing nagsusunod sa mga katukdoan kan simbahan, manunungod sa moralidad kan pagkakaigwanin aki. Ang mga nakagibo nin iba pang mga pagkakasala na minaraot sa integridad kan pamilya as dignidad kan tao. Hinanyugan sa muyang mga pamibi na ipinapahayag ni may kapakumbabaan, orog na nakakapagabat sa krus sa mga kasalanan ng tao. Ligtasan kami sa mga kasalanan na ini. Tabangin na makabangon giraray ang mga napadungkal ninhuli sa magkuring kasalan. Day susog sa pangapudan kan sakramento nin pagkamuot. Sa samuyang parokya, komunidad asinasyon, pakusugon mo itong mga nagluluyan buot sa saindang ginigibong karahayan, ninhuli sa mga taong nagkukontra o nagpapakaraot sa inda, tanganing sa saindang padagos sa paghinguwa, ang siring ng mga tao mahirakan man lugod kan kagurangnan. Linigan mo man ang samuyang mga puso, tanganing mahali ang mga maraot na intensyon, ang pagkaanggot, ang pagkauri sa kapwa, ang pagpamapaabaw-abaw, asin ano pa man na nakakapagabat kan krus ni Jesus. Kamarawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Sa kapilihan na sinunyan magdaringan at sa sakulamulan kinapan ang matubig. Salamat po. Sa krus, pinagapat ng mga soldado sa iyang gubing, tigsararo ng mga soldado, dahil hiniro ang tonika. Sarang tonika na dahil tinahi kundi bilog na hinapol, ang mga soldados nagsabi, dahil niya ito pagbarangaon, kundi pagripahan kung mapakisay. Di ginautob ang kasuratan, pinagbaranga nila ang sakuyang gubing, kasi ng sakuyang tonika pinagripahan. Ini ang inibo kan mga soldados. Paghorok-horok. Hinali kay Jesus ang sayang gubing, pinagapat ka mga soldados, kasi ng sayang tonika pinagripahan. Pinagulog-ulog si Jesus, mga tataramo na dahing pagrespeto ang sayang mga nadangog. Ano daw padagos kitang nagpapahiling ng paggalang, kasi bilog na pag-ako kay Jesus, bilang sa tuyang kaburangan. Idulog niya ito sa tuyang mga pamilya. Diyos na makakamahal, ika ang pinakahalangkaw na sa muyang pinag-uumaw. Kami nagpapahayag sa samuyang paggalang kasi pagsamba sa imong ngaran.
Kabangima ang mga magurang sa pag-utog kasi indang mga katungdan, daitok doon Kristiyanong pagtubod sa indang mga kaakian, asin makapahiling ni marhay na ehemplo, forma sa pagkakaigwalidan ng pagsari, asin pagtubaw sa imong kapamilya. Ano ka tuloy istorya mamundoon, iyang pagkurulang tunog ni Jesus. Ama niya mo niya sa langit, pabanalo ng ngaran mo. Pagkatong ang kahalian mo, mangyari ang buot mo sa dadaing. Ang tanong sa kanan sa araw-araw, ang sa mga oran, at yung itawarong sa rin sa mga kasaalan. Mga pako, makuring pagsakit ang sa iyang namatayan. Ang mga pako, iyo man ang sa tuyang makasalan, padala kang pagkabaranga asin pagkiriwan. Idulog niya to ang sa tuyang mga pamilya. O Diyos na makakamahal, urabot ng kanila katulingan. Pagsasararoon mo kami bilang sarang pagmamahal. Pagkadanayan mo ang katulingan kanilang pangsaro, tanghali ng Diyos makamatungkol. Asin makapaglao na makaabot sa samay sa kalinga. Irayo mo kami sa karalibukan ng bukan anuman na pagkabaranga sa komunidad. Lugod ang pag-iiwan, masangyan, pag-maninigong pag-urolay, pagkasinarapot, kasi patawadan mo kami ng sa dahilan ng pagkaramo sa pagtulong pagkabuo sa mga komunidad. Parokya, kasinunod na plasyon. Idinulot na Jesus sa iyong buhay bilang pinaborog na gawing ligpasamot para sa katotohan. Nangangapudan man ang simbahan sa tuya. Naidulot man yato sa Diyos ang kabot sa karahayan kag sa tuyang buhay. Makakadulot kita ng pagkamuot sa paagi at pagsakripisyo, makulang sa simbahan, kundi man para sa kabot, nalilak. Nalilak ka Diyos sa pagkamuot. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamigdi. O Diyos na makakamhan, nagdulot ang sa imong aki kanda kulang sakripisyo nin pagkamuot. May padagos man lugod nin mga komunidad ang pagdulot nin mga gawi kan pagkamuot. Tanganing urok na mapakusog, bakulang ang relasyon kan lambang miyembro kundi man sa relasyon sa inyo. Warasan sa samuya ang Diyos no na pagtabang mantang kami naghihinguan na magadan sa samuyan pagkama kasadiri. Magdanay lubod sa pagkasararo ang komunidad sa tunay na espiritu nin paghiras-hirasan. Gabos. Lubod na dara ang gabos sa tunay na espiritu nin paghingkod na may pagkahera asing pagmakulog sa lambang saro. Kabangi ang gabos, urog na itong mga may katungdan sa sosyudad. Sa indang paghinguwa na makadulot ng sinserong paglingkod, urog na duman sa mga kasarapitan. Pangalawa. Ikakakapat na istasyon ang hawak ni Jesus ilinubong. Sila samba sininoomaw mika kagurangnan. Tataramon kan Diyos. Ang hawak ni Jesus tinagal. Pinatos ning tamong as inibinugtak sa lalungan na tinuki sa kapo. Depa ning ilinubong duman. Paghorop-horop